Merḥba yes-wen ay aytmaten, a taysetmatin, azul fell-awen. Kenwi daɣen a leḥbab i d-iṭṭalayen ar lbernameǧ-agi-nneɣ, merḥba yes-wen. Hedreɣ tikkelt iɛeddan ɣef txerrubt ugellid. Hedreɣ-d amek d ayen i d aɣ-d-inna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ɣef wayen yeɛnan lɛalaqat yellan gar-aneɣ. Win itetten d win ur ntett ara, d win iǧehden d win ur neǧhid ara, amek ara nemmerfad, amek ara nemɛawan, i wakken ad teǧhid txerrubt, Legliz n Ṛebbi. Ass-agi-ni, nettqerrib-d ar yixef n tebrat. Ad nqeddem daɣen deg tikli ayen yeɛnan lɛalaqat-nneɣ gar-aneɣ, ayen yellan, ayen i ɣ-isduklen deg txerrubt, i wakken ad nemmerfad, i wakken ad nemsijhid. Lameɛna mačči akkenni i t-nettwali nekni, mačči akken i t-nebɣa nekni, lemtel-nneɣ yettili deg wawal n Ṛebbi. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is: Ttemɛawanet way gar-awen. Nekni s wid iǧehden di liman, ilaq ad neṣber i wid ur neǧhid ara. Ur nettnadi ara ɣef wayen kan i ɣ-iɛeǧben i nekni. Ilaq yal yiwen deg-neɣ ad inadi ɣef nnfeɛ n wiyaḍ i wakken ad nnernin di liman. Axaṭer Lmasiḥ ur inuda ara ɣef wayen i t-iɛeǧben, akken yura di tektabt n Zabur: "Rregmat n wid i k-ikerhen ɣellint-d fell-i." Ayen akk yuran si zik, yura i wakken ad nelmed amek ara nesɛu asirem s ṣṣber akked tmerǧiwt i d-ittekken s Tira Iqedsen. Sidi Ṛebbi i d-ittakken lǧehd d ṣṣber, ad wen-d-yefk ad tesɛum yiwen uxemmem way gar-awen, akken i t-tesselmad Sidna Ɛisa Lmasiḥ. I wakken s yiwen n ṛṛay, s yiwet n taɣect, ad tḥemdem Ṛebbi, Baba-s n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lmasiḥ yusa-d ɣer yemdanen n ddunit ara merra. Ttemyeqbalet way gar-awen, akken i ken-iqbel Lmasiḥ i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-d belli Ɛisa Lmasiḥ yusa-d d aqeddac n wat Isṛayil, i wakken ad ixdem ayen akken i yewɛed Sidi Ṛebbi i lejdud-nsen. Yerna ad d-isban s wakka belli Sidi Ṛebbi ur yettuɣal ara deg wawal-is. Yusa-d daɣen i wakken leǧnas nniḍen ad ḥemden Sidi Ṛebbi ɣef ṛṛeḥma-s, akken yura di tektabt n Zabur: "Daymi ara k-ḥemdeɣ gar leǧnas, yerna ad cnuɣ lɛaḍima s yisem-ik." Yenna daɣen: "A leǧnas, ferḥet akked wegdud n Sidi Ṛebbi." Yura daɣen di tektabt n Zabur: "Ḥemdet Sidi Ṛebbi, kenwi akk ay igduden. Ḥemdet Sidi Ṛebbi, leǧnas merra." Nnbi Icɛaya yenna: "Ad d-iffeɣ yiwen uxalaf seg uẓar n Yasa, ad ikker i wakken ad iḥkem ɣef wegduden. Leǧnas merra ad issirem deg-s." Sidi Ṛebbi yella d bab n usirem, ad issers fell-awen lferḥ d lehna s liman i tesɛam deg-s, i wakken ul-nwen ad iččar d asirem s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ay aytmaten, imi ara nɣer awal-agi n Ṛebbi, llant aṭas n leḥwayeǧ, llant d tijdidin, u aṭas n leḥwayeǧ llant d tiqdimin. Ayen yellan d ajdid, d ayen i d aɣ-d-ittak Sidi Ṛebbi, d ayen i d aɣ-d-yenna lemtel-ines, meɛna ayen yellan d aqdim, d ayen i d-nenna yakan deg nnubat iɛeddan. Ma tecfiḍ, deg nnuba iɛeddan, nehder-d ilaq ad nemmerfad, ilaq ad nemɛawan, ilaq ad nemṣalaḥ. D ayagi daɣen i d-yenna Ṛebbi ass-agi-ni, deg cwiṭ-agi i d-neɣra akka, yenna-k nekkni iǧehden, ad nerfed wid ur neǧhid ara, ad nesteṛḥeb s wid i ixuṣṣen deg tezmert. Tazmert mačči d tazmert kan n lebden, lameɛna d tazmert n ṛṛuḥ. Ma yella keččini tenwiḍ ad tǧehdeḍ, tenwiḍ tesɛiḍ tazmert, tenwiḍ tesɛiḍ tamusni, ilaq ayagini ad yili i leqdic, ad yili deg lxedma n win ur nezmir ara, ad yili deg lxedma n txerrubt. Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d, yenna-yaɣ-d dagini, ayen yuran deg tektubt n Ṛebbi, xaṭer annect-agini ḥaca cwiṭ i d-neɣra deg tektubt n Ṛebbi, taktubt n Ṛebbi meqqret mliḥ, meɛna yenna-d ttarix n Isṛayil, yenna-d ayen yuran merra d aslimed i nekni. F acu n ssebba? Ṛebbi yettak-aɣ-d s tira-ines, yettak-aɣ-d s ṛṛuḥ-ines asirem. Asirem d win i d aɣ-d-ittaken tazmert i d-iteddun ɣer zdat. Tudert i d-iteddun ɣer zdat, imi ara nṭil ass-agini ar lemḥani nesɛedda, ar wayen yuɛren, ar teswiɛin yuɛren. Imi ara nṭil, xaṭerc bunadem iman-is i yella deg taddart, bunadem iman-is i yella deg temdint, ur yezmir ara ad yehder f liman-ines d wayeḍnin, neɣ d tayeḍnin, yenwa-yas iman-is i yella. Asirem i d-ttaket tira n Ṛebbi, d asirem i d aɣ-isseǧhiden. Yenna-d Ṛebbi dagi deg wawal-is, tikkelt iɛeddan, yenna-k belli ṭṭlaba ara tesɛuḍ ar win nniḍen, d ṭṭlaba n lemḥibba kan. Ilaq ad tḥubbeḍ wayeḍnin, d tagi i d ṭṭlaba tameqqrant. Yenna-d daɣen tikkelt iɛeddan, yenna-k belli ilaq ad nemmerfad, ilaq ad nemɛawan, ad nemqadar, ad nemṣalaḥ. Tikkelt-agini, ikemmel-aɣ-d Ṛebbi ar zdat, iqerreb-d s wawal-is, u yenna-d, Isṛayiliyen yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, yellan deg zzman deg tcerɛit, yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, xaṭerc Ṛebbi iweɛɛed-iten u kecmen deg lweɛd-ines. Nekni s leǧnas nniḍen ur nelli ara d udayen, nekcem deg lweɛd n Ṛebbi s nneɛma ugellid Sidna Ɛisa i yemmuten fell-aneɣ. Safi deg sin, am udayen am leǧnas, myagren-d deg txerrubt ugellid n Sidna Ɛisa. Taxerrubt-agi daɣen, taxerrubt n Ṛuma, n temdint n Ṛuma, llan deg-s deg lweqt-nni, llan wudayen yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, u llan leǧnas nniḍen yumnen s ugellid Sidna Ɛisa. Di sin xedmen-d yiwet n txerrubt. Di sin tekker-d yiwet n txerrubt. U taxerrubt-nni yura-yas Sidi Ṛebbi tabrat-agi s leqlam n Bawlus, i wakken ad ilin, ad ddaklen, ad ḥemden Ṛebbi, u ad t-cekkren, ad ɛebden Ṛebbi, i wakken taxerrubt-nni ad tili d tafat i deg temdint n Ṛuma. Ass-agini, kenwi ay aytmaten, a taytmatin yellan deg tmurt n Leqbayel, neɣ yellan deg lɣerba i d-yettwalin lbarnamej-agi-nneɣ, d acu d lmeɛna-ines ass-agini? Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, sɛut ṛṛeḥma ar wid nniḍen. Ččaret d ṛṛeḥma, xaṭerc Ṛebbi yesɛa ṛṛeḥma ar ɣur-neɣ. Ɛfut, xaṭerc Ṛebbi yeɛfa-yaɣ. Yenna-d belli ilaq ad neḥmed Ṛebbi, ad necnu i Ṛebbi, ad necnu d icewwiqen, d lferḥ. Ɣas ma telliḍ deg txerrubt, neɣ ɣas ma yella iman-ik ay telliḍ deg lebɛaḍ n tuddar, Ṛebbi yella d yid-k. Ṛebbi yessawaḍ-ak-d lexbar-agi-nni. U kečč daɣen tzemreḍ ad tessiwḍeḍ lexbar-agi i win nniḍen. Sin, tlata medden ad umnen s ugellid Sidna Ɛisa, ad tẓallem lwaḥid, ad tciǧǧidem lwaḥid, ad d-tekker txerrubt ugellid deg taddart-ik neɣ deg taddart-ik. Agellid i d aɣ-d-ifkan nneɛma-ines i wakken ad namen yes, yefka-yaɣ-d ass-agi-nni daɣen tazmert i wakken ad nelḥu deg ubrid-is. Akken ma nella, kenwi deg tmurt yellan deg tmurt n Leqbayel, lmumnin yumnen deg tmura nniḍen, ad d-yas wass deg ara nili merra ɣer Ṛebbi, ad nemyiger. Ulac aberkan, ulac acebḥan, ulac uday, ulac leǧnas. Ad nili merra d agdud-ines, ad nili d taxerrubt-is, ad yili gar-aneɣ. S imeslayen-agi, ay aytmaten, a taysetmatin, bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ cwiṭ n lǧehd ugellid. Bɣiɣ ad yi-d-tefkem daɣen cwiṭ n lǧehd ugellid, i wakken ad nkemmel tikli, tikli deg liman, deg mmi-s n Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi. D netta i yemmuten f lǧalat-nneɣ. D netta i d aɣ-d-ifkan tudert-is. Mebla yes, ur nezmir ara ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi. Mebla Sidna Ɛisa, ur nezmir ara ad nemyeḥmal. Akken i d-yenna yiwen, yenna-d, akken ad d-ttqerriben lɣaci, yemdanen ɣef Sidna Ɛisa, ad d-ttqerriben wa ɣer wa. Ihi, imi udayen yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, d leǧnas nniḍen yumnen s Sidna Ɛisa, uɣalen d yiwen wegdud, uɣalen d agdud n Sidna Ṛebbi. Ihi, ula d nekkni ay aytmaten, nekkni yettilin deg txerrubt. Ma llan sin waytmaten, tlata waytmaten, rebɛa waytmaten deg taddart, amek ara nemsefqaɛ? Amek ara nekkat yiwen deg wayeḍ? Ɣef wayagi, ma tugiḍ, yeɛni, ad s-d-tesleḍ i wawal n Ṛebbi, Ṛebbi ur d ak-yettɛawan ara. Ɣas iḥubb-ik, lameɛna yebɣa daɣen ad tiliḍ deg ṭṭaɛa-ines. Tudert-ik ad tili d tudert yellan ɣer wawal-is. Tudert-ik ad tili d tudert iṛeznen, yebnan ɣef wawal n Ṛebbi. U yenna-d daɣen Ṛebbi deg wawal-is, yenna-d belli ccekran-nneɣ, lḥemdan-nneɣ, annuz-nneɣ, imi ara t-nesdakel lwaḥid, din i yettijhid, yettijhid wawal ugellid, yettijhid ccahada-nneɣ nekkni, ad nili d inigan-ines. A gma, a weltma, aql-aɣ nqerreb-d ar yixef n nnuba-yagini. Ma tebɣiḍ, ad nẓall, i wakken-nni Ṛebbi ad aɣ-d-yefk tazmert-ines. Tzemreḍ ad tqemceḍ allen-ik, tzemreḍ ad terseḍ i uqerruy-ik neɣ i uqerruy-im, u ad nẓall lwaḥid. A Sidi Ṛebbi, d keččini i d agellid-nneɣ, d keččini i d sselṭan-nneɣ. Tefkiḍ-aɣ-d nneɛma-inek i wakken ad k-nissin. Ur nestahel ara ad k-nissin. S ddnubat-nneɣ, nestahel lmut. Lameɛna, keččini tefkiḍ-aɣ-d tudert imi yemmut Sidna Ɛisa, mmi-k, f lǧalat-nneɣ. A Sidi Ṛebbi, ad ay-d-ssutreɣ i wakken-nni aytmaten, taytmatin i d-iṭṭalayen lbernamej-agini, wid ur k-nessin ara i d-iṭṭalayen lbernamej-agini, ad sen-tefkeḍ tafat-ik deg wulawen-nsen. I wakken-nni ad ẓren acḥal i ten-tḥubbeḍ. I wakken ad sɛun lbenna n lemḥibba-inek deg imi-nsen, deg wulawen-nsen. Ulac win yelhan, lameɛna s nneɛma-inek terriḍ-aɣ nelha. Ad nbarek deg yisem-ik, a Baba-tneɣ, ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.